amwanjo murigereri nyagitari ya Silver Care iwe gutoka ime yobo chiobo songo ritukuri arero nigo yaikia omwerio umoroberio bwa matukata tobwo korwa obobwenia no bolingori bwa bosa nyagitari iwe gutoka chinsemo chigeko memo chiobo songo nigo yachagete umoroberio yuo chitariki 25 atyo nyara kobogoika omweri ritukuri arero na igati ya bari baikirana ase nyagitari korigio obobweni no bokoreri igwanya ko bagotogia nyagitari yuo ase ebitambekero amo no bokoreri yanyara ko bage kubobwatukira gochia sibale boigo botenere nyagitari yuo nigo bwaene kebona nigora chiko endera no bokoreri obuya gochia so mwana inchi na kubwa mono basegeta abange kwenda kwelikia inseyo moroberi bobubwenia osha bona gotumanya mulikito Gabriel Nyakunde Magiga nyagitari ya Silver Care yugotoka sensemo yageko mwebunge Nyaribari Chache County ya Kisii gwikia obokoreri buburingori bwabusa ase abanainchi nigo abanainchi baesokire na gwakera byase gitambukero ekyo ase bagokera obokoreri obubanyorire inse y'amatuko atato nyagitari na nyorire obokoreri bwabo no bwekera ngo kigoro mono yani gotokwariga ni buya kire to gachekiwa yobi mufafuri komenya kwa wa mali obo buya kabisa na chira nawe to mwana ubate sumuri ko busubwa maino urusiriwe na iwa mali obo bano ko irana neka buya bago ukinya abantu bago tumiyo kogenda bawe kasubira bitari ekadi natu mekane ya sha wali minus kuweke besa agekora ma patangaste ase yeye agekende kurwali bara barwali abarwaye akagenda so na rwali ukono ni kando ase abateneneri b'inyagitari ya Silver Care bakwanira umubaro w'abantu baigete sensemeyo nabayigo ase banyara ko basemya igoro y'umuroberio osha ase obokoreri bobwenia twa manage kora abarwaire elwe mu miasta zarazini igo we appreciate ase mwens bali mwachira nyagitari yaito na ande gonko bakaribishana mogenderere mono gocha nyagitari gaigesorio kuwendiwa general consultation. That means abantu bali babwata amarwaire y'omubere generally nkororo baine na banyagitari kubwa mono nende nkofa twinge ebirore twachagite department ya optical tokaranga injira tunyalaka tukumanya abantu nga ntubwate department ya optical igo tugachakwana n'ebirore koro konya twinga abantu asinjira ya maino gokonyi baringe bali babwate mechando ya maino kurusibu barenge bagendanga bali babwate mechando kaneti gento na root canal ekuganchi processes chitambe ko bachake litwaringe nene go chibare ko babagocha baka bakora chi process chons gokonya twinga abantu asinjira ya family planning long term family planning methods na bono implants nkobeka twaringe chikoil nkobeka baringe chinas cheito nendo ligerali ini tuna depo short term nkobeka ngwana na twaringe plus nichi pills ngwana na twenge asenye tumanye twenga abantu baitamba chandikete chinyumba cyabo bachandikete ase chinyagitari yao wakonya koro batari gwika banyora lakini tokarora asenye chinaitu nkwana na tore services yechu asbatanyare ko bagwika tugachi for free and asama tukayo atatu twabire tokorora barwira bange unari tukolia igoro ryo kantwaro chabarwiranye chiminye ababachite kurware abande kurunyama bikishana ande gochakera bono nakogenderera mu Silver Care Medical Center onyoro bogwenia bali bonsi bagoseri ko patient bakomye kuna kadi yabo turi gotumeka patient Silver Care Medical Center gotumire Silver Care hypertension diabetes patients abarebe kwa arthritis kogali abakuna bembe besakana ndonsi Silver Care bono ya chire asoboka de bino mbere yagusi ingobono no kubatarina ki karibu sana Silver Care Medical Center kurugono kogenderera munyara kwenye orogo yaire ubweni wa Silver Care ya tuli ubweni bubia onyesha amagote bangatiri koraga shaya konire gasi ekero oburingoria bwa busabwika omwerio asenyagitari yega ya Silver Care yugotoka sesemo yageko mwebunge yega ya Nyaribari Chache County Kisii nigo boigo baganiwe kogendera gotarira enyagitari yega erikonyora obokoreri obuyam Kingo reporter Getembe korwa sebunge yega ya Nyaribari Chache County Kisii nchenkorokwa Nyakundi Gabriel